Nrog tus nkauj Hmoob Vaj nyob na ua na, tuaj de lawv cov zaub, cov zaub los zoo zoo ho lawv cov, tus cob khoom yog ob tug no tab sis mas tau luag tej hais tias zaub zoo tus tswv yeej zoo, tus tswv zoo zaub yeej zoo no yeej ntxim hlub heev na. Leej twg tsis tau muaj poj niam ces xws li kuv no na, tuaj coom tau ob tug ntxhais no na. Tus hnav tsho daj daj tom no ntshe tej zaum muaj tus coom, tus nram no coom na. Ho tus tom no no mas tej zaum tsis tau muaj tab sis mas ntshe xyov lawv muaj los tsis paub li na. Yog tias tsis tau muaj no ces tus tswv thaij ntawm no thov coom me ntsis. Tab sis tsam ib pliag lawv ho tsis nyiam raug tus tswv thaij no thiab. Tub, tub, kuv hais tsis koj, koj puas kav? Los, koj puas kav? Koj tsis kav los? Koj tsis kam kuv tham koj tus muam tod los? Koj tsis paub? Koj hais ko ces ntshe tu siab. Muam, cov zaub no lawv hu zaub tsi no muam? Cov no na. Cov no thiab cov no na. Zaub ntsuab thiab zaub tsi no? Zaub noj ntsuag los? Cov no peb hu, nyob rau peb sab teb chaws peb hu tias zaub pog nkais. Yog tias nws nqa nqa na, nws nqa nqa li ntawd na, nws nqa nqa ces hu tias zaub pog nkais na. Tau npe. Ho nej hu zaub noj ntsuag vim rau qhov tias yus dam lub ntsis lawm ces nws hlav cov ntsuag ho mov tuaj puas yog? Es twb muaj cov loj ntawd na yog ho tsis de mas. Tus nram no na. Tsuj los tsuj, de los de na tus no na. Yog tus no lub npe hu li cas no, koj npe hu li cas? Ntsia no. Tig no, tig no me qhia npe hu cas. Qhia mas tsis ua cas li. Qhia mas, qhia mas, qhia mas. Tsis nyuaj na, hais tsuag tsuag tsuag. Qhia kiag lub npe tag nrho ces ntawd hu Yeeb xeem tsi? Xeem Vaj yom. Nyob Nas Os puas yog? Ok na, tus no hu Yeeb xeem Vaj nyob Nas Os na. Leej twg nyiam los kuj noog tau na. Ib pliag mam li tso tus lej xov tooj hauv qab no, ces leej twg tiv tom los tau na. Tiam sis txhob tham zoo tsam muaj tej tug mob siab no. Tus nram no na, tus xoo xais lam mob siab. Ho tus no ne koj hu cas? Maiv Zoo Nkauj, tig no mas, tig no qhia kiag koj lub npe. Ntsia no mas, ntsia no mas. Tig no ntsia kiag ib los, tig ntsia kiag ib muag no xwb tsis cas li. Tsuag tsuag tsuag. Qhia koj lub npe. Muas yom. Xeem dab tsi thiab? Xeem Vaj thiab los? Nej nyob ib lub zos puas yog? Viv Ncaus. Nkawd yog viv ncaus na, tus no yog tus niam laus los niam hluas ne? Koj yog niam hluas los niam laus? Hais zoo, hais zoo. Niam hluas yom. Tus no niam hluas, tus tom no niam laus na, sib lug zos na, zoo ua nyab na. Leej twg xoom cai no ces tiv tom tau na. Yog tau cov niam pog ncauj qab qeeb no ces tej zaum tus no yog tus loj lawm. Hais dag ua si xwb na, tiam sis mas yeej muaj tiag no. Dag li dag xwb na, cov no ua poj niam los yog ua nyab ces yeej zoo heev li na. Kuv ces npaj siab thiab na, yog tias tsis muaj leej twg no ces kuv yeej npaj siab thiab na. Tus hnav tsho liab ntawm no thiab tus hnav tsho me ntsis daj ntawm no na. Cov hluas nkauj ua li tej laus hais tes taw puv puv li no muaj tsawg na. Nkawd ib viv ncaus no kuj yog loj sib luag zos thiab ntxim hlub ib yam nkaus. Leej twg xam cai na. Cov nej ho tsis cog txuj lom los yog zaub txhwb uas thiab no rau thiab? Tsis tau cog los? Tig tuaj no seb. Tsis tau puv. Yog neb tseem yuav muab rau neb tus hluas nraug ko coj mus noj no mas tsis tau puv na. Cia kom lawv noj zaub tuag thiaj li. Los yog coj mus tso twg no? Zaub na nyob no ua na, leej twg hais tias tsis muaj zaub noj los kuj tuaj yuav pab tuaj yuav tau na. Hauv pheej yig ib lus 7,000 8,000. Tus twg xav noj zaub ces tuaj na, zaub ntau heev na. Tab tom zoo de noj tab sis mas xyov cas cov de zaub no ho tsis de li, xaiv xaiv dhau xaiv xaiv dhau na. Thaij ceev cas na, kuv twb thaij caum rawv xwb ne. Qhov nkawd de ceev yog nkawd ntshai lub koob xwb, tsis ntshai koob li os. Koj yog tus poob twm. Rho kiag mas rho ib tug kom pom thiab vib thim rho zaub. Ntawm no na. Tus ib nej nyob tom Coom Thuam los puas yog? Nej nyob tom nej thaum ntawd koj luaj li cas? Tseem me puas yog? Rau qhov tias koj nyuam qhuav yuav muaj 16 xyoo xwb ne. Lam no, koj tus niam laus tias lam lam. Koj tsis mus tsev, peb mus tsev lauj. Peb mus tsev lawm tseg koj nyob na. Koj tseem ua tsheb ntawm koj na. Ob tug tom no twb de tas nkawd twb npaj mus tsev xwb na. Twb npaj mus tsev lawm xwb ces nyob tom no tos. Maj mam na, maj mam koj thiaj tsis tsuj nej cov zaub na. Leej twg ua no? Los, peb tsev na, li no na, peb mam li sib ntsib dua na.